Забур хьаьнга доссийна бохуш хаттар до кхо. Забура иза Дауд-пайхамаре доссийна. Дауд-пайхамар пайхамар хилла, паччахь хилла. Бакъду, Забур чохьа хӀара хьарам ду, хӀара вон ду, хӀара хьанал ду бохуш, и хӀумаш дац чохь. Забур чохь хӀун ду? Забур чохьа декъа Дела хьехор ду. Тасбихьаш ду. Забур чохь ахькамаш дац, ахькамаш дац бохург ду аьлча, хӀара хьарам ду, хӀара вон ду, и мегар дац, хӀара мегар ду бохуш ду. И хьукманаш дуй, мега ца мега бохург ду, и дац Забур чохь. Иза Таврат чохь ду. Дауд-пайхамарс Таврат царний кхел еш хилла. Таврат дуй, цуьнца кхел еш хилла. А Забур доьшуш хилла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خفف على داود القرآن». Дала Дауд-пайхамарна Забур дешар дарий? Забур дешар дарий Дауд-пайхамарна? Дай динера хьуна боху. Сиха доьшуш хилла цо. Чехка зикар олу цунах. Мел хан и оьшуш хилла цуьнан дешна вала, цо говраш кечъел олуш хилла шен. Шен цхьанхьа ваха везаш хилла, говраш кечъе олуш хилла. И кечйеш юкъ юй, оцу юкъана деш волуш хилла иза.